ben şimdi bu kakao hani o sütle başladık çok önemli Hı hı. aslında. Sırf süt içsin diye içine kakao koyduğumuzda ne oluyor? Hı hı. Bir kere kakaonun mide asidini arttırıcı ve mide başını gevşetici bir etkisi var. Yani çocuklar aslında doğduklarından itibaren mideleri biraz gevşek doğarlar. Emziren anneler bilir çocuk fazlasını ağzının kenarından çıkardı diye. Biraz mideleri gevşektir Hı çocukların. hı. Ve bu öyle hani bir yaşını doldurduğunda hemen bıçakla kesilir gibi Evet. kesilmiyor. 18 yaşına kadar bir süreçle çocuk olgunlaşıyor. Ve o mide gevşekliği her çocukta bir miktar var. Hı hı. Eğer biz kakaoyu çok verirsek kakao ne yapıyor? O gevşek mideyi daha da Daha da gevşetiyor. gevşetiyor. Midedeki asidi arttırıyor. Gevşek mideden Asit dışarı kaçıyor. boğaza kadar geliyor. Aa. Boğaza geldiği zaman işte o krup dediğimiz, larenjit dediğimiz kısık ses, havlar tarzda kalın bir ses, köpek havlaması deriz hiç o bir şeyle karıştırılması mümkün değil. Çok dramatik bir ses, çocuk boğuluyormuş gibi olur. Hı hı. Soğuk havaya çıkarırlar, acile götürürler, buhar verdirtirler. Ama bunun köküne inilmediği Hı hı. zaman, yani bu neden oluyor? Reflüyü teşhis etmediğiniz zaman tekrar tekrar o havlar Yanlış tarzı tedaviler de öksürükle olabilir. acile gidilip buhar tedavisi alınıyor. Sonuçta hırıltılar da buna ekleniyor. Hı hı. Hırıltı ve astım eklendiği zaman ancak bazen hani aileler acaba alerji mi diye bize geliyor. Halbuki hani bir öksürüğün kronik olup olmadığını, hangi öksürükte uzmana başvurmaları gerektiğini bilmeleri